Miembro di prensa presente, na tur boso televidentenan. Awe, manera ya ta conoci, ta Dia di Salud Mental, Dia Internacional di Salud Mental. Nos ta hopi contento pa tey awe cu un rueda di prensa pa duna eigenlijk e dia aki manera manera semper su reconocimiento pasobra cu salud mental ta algo hopi importante den nos comunidad. Fada awe ta ey hunto cu Stichting Hunto y tambe cu Respaldo pa duna importancia na e dia aki. Fada pa e dia special di awe ta bay lansa un video cual aki rato nos ta bay comparti cu comunidad completo di Aruba unda ta manda un mensahe hopi fuerte Pa bo sa ku esnan ku ta pasando den kualkier situashon, e por ta ku awe bo no ta sinti bo bon, awe e dia no a bai manera bo kier, pa bo sa ku nunka bo no ta bo so. Fada su trabou pa ku salud mental ta traha riba e área di prevenshon, anto pa ku esaki nos a krea un video unda ku nos a invitá diferente artistanan lokal pa asina duna un mensahe na tur esnan ku ta pasando den un momento ménos dushi. Nos sa ku salud mental ta un bataya ku hopi persona ta pasa i bringa ku nele. E ta un bataya tin ora largu, pero ta hopi importante pa bo sa den e proseso aki ku bo no ta bo so i tin diferente stakeholdersnan aki na Aruba ku ta willing i ta open pa brinda bo e ayudo. Importante ta pa abo aseptá ku tin un problema i na e momento aki pasa pa buska tambe ayudo pa esaki. Awe ora ku nos lansa e video nos ta spera ku komunidat kompleto di Aruba por identifiká nan mes ku esaki i sigui kompartié pa asina e yega serka tur esnan ku tin ainda un miedu kisas pa uit nan mes pa loke ta salud mental. Mi ta bai pasa un rato e palabra pa nos kolega Dalgis ku ta bai enfoká un tiki ariba nan trabou na loke ta Stichting Huntu pa loke ta trata salud mental. Tòg pregunta chikí, pa boso komo fada ku ta atendé ku skolnan e boso ta preokupá awor aki mirando despues di covid 2020? Sí, mi ta kere no solamente e temporada di covid pero en general nos tin un problema hopi serio pa loke ta problema di salud mental aki na Aruba. Nos no ta papia di cualkier edad, nos ta papia di tur edad, pasobra den e trabou cu nos ta haci diariamente, nos ta mira cu salud mental no tin edad. E ta cuminsa ya desde edadnan chikito, unda cu problemanan familiar mes den cas ta crea cu muchanan ta lanta cu diferente traumanan, diferente desbalance pa loke ta cu nan salud mental. Cerca nos hobennan, por ehempel, nos ta nota hopi problema cu nan self-esteem, esaki tin hopi di haber ku no ta papia sufisiente di salud mental. Nos ta mira ku nos hóbennan ta hopi riba media sosial. Nan ta biba bou di un preshon enorme, anto e preshon aki tambe ta pone ku nan ta krea un desbalanse ku nan salud mental. Hopi hóben batayando ansiedat, hopi hóben batayando depreshon, anto hopi biaha nan ta biba ku esaki i sin sa ku e tin un nòmber. Anto esaki ta algu ku nos tin ku para hopi. Eigenlijk para keto na dje y eigenlijk papia mas cu e muchanan over di esaki. Esaki ta loke fada ta haci tambe. Pues nos ta duna diferente voorlichting pa cu esaki. Fada basically tur dia ta na un scol y apesar di esey en office tambe brindando sosten na esaki hunto cu nos coleganan di Respaldo y tambe di Stichting Hunto. Serka nos adultonan, bo por mira ku e problema ta serio, bo ta mira notisia, bo ta mira kuantu kos ta sosodé. Tambe serka nos grandinan, soledat ta algu hopi kruel, algu ku nan ta bataya masha hopi kuné. Anto esaki ta, p'esei mi ta bisa ku den salud mental no tin un edat. E ta serka tur hende den tur edat e por presentá. Anto e idea ta pa nos papia mas di dje, pa na momento ku bo ta sinti un desbalanse, bo sa ku ta momento pa buska un ayudo pa esaki. E kòrtiku, Kiko boso ta bisa mucha na ora boso bai duna charla riba e tema di salud mental aktualmente? Boso ta puntra pidi nan pa si nan ta sinti algu bai buska ayudo, yama Instancia, esei boso ta konsehá nan? Sigur, nos ta brinda toolsnan nesesario pa e muchanan, tur kos ta nan edat. Nos ta kuminsá ya kaba desde edat di kuater aña, unda e muchanan ta haya oportunidat pa ser rekonosí ku emoshonnan. Pasobra hopi bia nan no ta komprondé emoshon, nan no nan no sa ki momento nan mag ta rabiá, ki momento nan ta kontentu, keme ta un momento unda nos ta introdusí esaki na nan. Nos ta mira ku skolnan ta koperá hopi bon, skolnan ta ègt yamando pa charla, fada ta hopi volboekt, pero nos ta hopi kontentu ku esaki tambe. Pasobra esei kier men ku nos hóbennan, nos adultonan, kompanianan ta risibiendo informashon. Anto esei pa nos ta hopi importante. Thank you. Bon dia, danki pa e oportunidat i. Manera Rubiel a menciona awe como Dia Internacional di Salud Mental, e ta hopi great pa wak nos tur e ban bisa fada den loke ta e parti preventivo, Stichting Hunto pa loke ta salud mental basico, como tambe Respaldo pa loke ta salud mental specialisa cu hopi biaha ta ta papia di e desunion of e competencia. Pero e ta great pa bosnan por wak ku nos ta trahando huntu, e ta un tarea hopi grandi, no solamente kinan na Aruba pero internacionalmente. Mi ta kere ta ta a yega e momento ku nos komo instancianan mas grandi trahando pa loke ta salud mental na Aruba, ku nos por a yega na otro, ku nos por a traha huntu ku otro i ku por tin un miho komunikashon. Esei pa nos ta e parti importante i ku Eenmaal ku bo tin esei, bo por bai ora na e next step ku ta inventarisá kiko ta e problematika ku tin na Aruba pa loke ta salud mental. Des manera Rubiel a menshoná, bo tin e parti di hóbennan ku ta hopi biaha nan so, bo tin mayornan òf e hende grandinan na kas nan so. Des ya kaba tin un inventarisashon di kiko tur ta e problemanan i awor e kinana ku nos tin mental health mas o ménos nos tin un bista ariba dje kiko ta e problematika, unda nos ta pegá, unda tin sierto kamindanan ku nos ta kedando tekòrt. Pero ya caba nos a cuminsa wak tambe cu den parti di onderwijs tambe tin hopi problematica. Y esey tambe ta pone cu for di ya caba un mucha por cuminsa cierto mustra cierto comportacion y nanan si bo no dun'e e atencion necesario na edad yong esaki ta pone cu e lo bay end up den un problematica pa cu salud mental den un latere fase den su bida. Dus di parti di nos di Stichting Hunter mi tin cu bisa cu tin hopi trabou. Nos tin no solamente e parti di salud mental, pero tambe nos tin e parti di adiccion, cual en principio ta un tematica grandi di di salud mental. Y tambe pa nos tambe ta importante pa trece no solamente na comunidad, pero na gobernantenan, na esnan trahando den loke ta salud mental, pa Komprondé i aseptá ku adikshon tambe ta forma parti di salud mental. Anto kon nos por steun instansianan ku ta trahando ya kaba den e área aki, kon nos por steun otro tantu den finansieramente komo tambe den mankracht, disiplinanan ku nos tin mester pa por brinda un mihó ayudo. Porque tu bai pa da e hende biba mester sta un hemchi ku e gota di awa ta kai tur dia, ta ora ku e pasa over e rementá e ora di buska ayudo. Nos ta pidiendo pa e hende tòg reakshoná tiki mas na tempu i no tene bèrgwensa, tabú esei. Sí, esei ta e parti ku p'esei mi ta bisa, mas trempan bo por start ku un mucha, mas trempan bo brind'é ayudo, dun'é e guia, bo por bo por yuda òf prevení ku e mucha aki ta keda drenta den problemátikanan mas pisá. Dus e idea ta esei ku bo por tin prevenshon, ku bo por tin un early intervention den kualkier problemátika ku e mucha aki por presentá. Dus e ora pa nos tambe ta importante ku no yega na e punto ku mi tin ku bai bati na porta di un persona, pero e ta bo derecho, mesun kos ku bo ta bai botika pa por ta bo kumpra un pilder pa bo sinti bo mas mihó, Tambe nos tin ku kuminsá konsientisá nos hendenan ku wak tin sierto maneranan ku bo por yuda asta awor kinan nos ta bai esaki ta tambe ta un parti ku nos ta bai introdusí den Stichting Hunto ku tin sierto servisionan ku nos por kuminsá kobra pa esakinan mi sa ku finansieramente nos no tine pero mi ta kere tambe ta importante pa nos kuminsá konsientisá nos hendenan ku bo tambe tin ku drag bei e no ta solamente instansianan so tin e e mester Mester ta einan, pero anos tambe komo komo siudadano mester drag bei. Abo mes komo persona bo mester take care di bo mes. Mesun kos ku bo ta bai paga pa un gym, mes kos ku bo ta bai paga pa tin ora workshopnan ku ta wòrdu duna, motivational workshop workshopnan ku ta wòrdu duna, bo tambe por kuminsá take care di bo mes anto invester den bo mes. Dus i kuminsá tin hopi kosnan ku bo tambe por hasi, kuminsá Konosé bo mes, reflehá riba bo mes, Unda mi ta sinti mi pegá? Unda mi ta sinti mi ku mi mester di ayuda òf por ta mi mester sinta papia ku un persona? Unda ku mi ta sinti ku no ta mi mes mas? E ora ta ku e nan bo ta kuminsá reflehá riba bo mes. Wak unda kiko ta pasando i kuminsá Hasi e e parti ei nos tin ku kuminsá rekonosé i konosé nos mes. Anto i nana bo lo por wak oke, mi ta komportando di un forma ku normalmente mi no lo hasi. Kiko pa hasi? Kiko lo ta e next step? Unda pa bai? Entonces esei ta e partinan ku kaminda ku kada un di nos mester kuminsá na take care di nos mes. No solamente físikamente pero mentalmente tambe. Ya. Ya. Zij ta bote? No. Oh. Ja, kiko mas mi tin ku bisa, no? Even kijken, ja, mi ta haya ku e ta hopi importante loke bo a bisa ku bo tin ku kuminsá yong, mas yong ku posibel. I tambe ta e ta asina ku no tin salud sin salud mental, no? Esei nan ta bisa hopi biaha, e esei ta bèrdat, ki men si bo tin un problema ku bo salud físiko, pero bo tin un bon salud mental bo por wanta, pero si bo no tin un bon salud mental bo no por wanta. I en bèrdat e ta bin riba tur nivel, tur edat nos ta wak ku e ta neem toe, ja, e no ta neem af, jammer genoeg, esei ta bèrdat. Nos sa kon nos a dividí e kosnan, vader ta hasi su trabou, hunto ta hasi su trabou i Respaldo tambe ta hasi e trabou. Kompleks, komplekse stoornissen, hopi problemanan kompleho hunto. I lokual mi a wak den e bunita e bunita video di boso atrobe, E ta oké pa no ta oké. Laga mi duna un ehèmpel. Basta di mi amigunan a haña terapia. Mi ruman a haña terapia. Mi mama a haña terapia. Ami mes tin mi studententijd a haña terapia hopi tempu. Añasnan largu klasieke psigoanalise. E ta oké pa no ta oké. Ya, anto si bo no ta papia riba djele i si bo ta stigmatisá otro, e no ta bai na bon lugar. Stigmatisá ke men eigenlijk diskriminá, no? Si bo ta diskriminá otro, un otro ta hala atras, e ta haña miedo, e ta haña depreshon, e no ke bai na terapia, e ora ei su problemanan ta bira mas grandi. Ya. Anto stòp stigmatisá otro, stòp diskriminá otro, esei ta yuda hopi bon pa salud mental kaba. Kiko mas pa bisa? Sofia Albert, Tòg promé ku 2020 i Covid ya nos ta tin sifranan. Na 2021 mi a entrevistá bo na bo ofisina i bo a bisa ku e kos a pik bai haltu. Covid ta pone asuntu aki pik òf tin otro faktornan ku a bin promé ku esei ku a pone ku e kosnan a kuminsá bira i awor ta drenta asta den muchanan? Si bo ta wak epidemianan di ántes, e ta e epidemia su mes, e ta Covid su mes ku tur su problemanan físiko, por ehèmpel ku tur su efektonan di hende ku a muri, bo mayor a muri, bo sa traumas ku bo a haña dor ku bo bai hospital, esei ta un kos. Pero despues di esei tambe nos a haña mas pobresa, por ehèmpel, nos a haña mas problema den komunidat ku tambe ta bin, sosial, ku ta bin riba esaki, no. Anto no no lubidá ku e problemanan sosial ta un kousa importante pa haña malesanan i problemanan mental grandi. Kimen nos nos tur ta responsabel kon nos ta anda ku Aruba eigenlijk. Kimen nos ta responsabel pa kompleho problemanan kompleho, huntu ta responsabel pa problemanan básiko, fada ta responsabel, pero nos tur ta responsabel kon nos ta pone Aruba riba su pianan. Pèrdè famia ta un problema. Problema social ta un problema of placa ta e problema? Cua ta e di tresnan cu mas ta trae mi mente di e persona den boso Mira ke experiencia cu Respaldo? e combinacion, e ta combinacion, Di ya. tur tiki tiki. Ya, di tur tiki tiki, ya. Pobresa semper tabata un problema grandi, nos ta wak esei. Si bo tin, si bo no tin placa, bo sa bo ta haña un problema. Semper esei ta un problema grandi, pero hopi otro cos tambe. E ta un combinacion di tur cos hunto. E. Anto e un di e un di e puntonan importante pa e charla di awe ta ku stigmatisá ke men eigenlijk bo no ta inkluí hende. Eigenlijk nos tin ku haña un komunidat unda ta nos ta inkluí tur hende, ya. Of mi tin un problema mental si of no, of bo tin un problema sosial si of no, nos tur ta hunto e komunidat di Aruba. Anto si nos ta ekskluí hende, ke men si nos ta stigmatisá hende e ora ei Bo ta haña un grupo di hende ku ta haña problema mental, pasobra bo ta ekskluí nan di bo komunidat. Esei nos tin ku stòp hasi. Nos tur ta forma komunidat di Aruba i nos tur tin ku akseptá otro manera e ta. Kiko ta boso proyekshon pa aki sinku aña, 2028? Kiko ta boso proyekshon? Boso ta wak e lo bai subi, lo bai baha, lo bai wak Mihó bo ta puntra kiko nos ta bai hasi Pa haña un mihor komunidat, ménos problema mental hunto aki sinku aña. Ki men nos ta hasi nos trabou, pero nos no por hasi tur kos. Fada ta hasi su trabou ekselente, nan no por hasi tur kos. Hunto ta hasi su trabou ekselente, nan no por hasi tur kos. Nos tur tin ku ta uno konsiente di kiko ta pasando i konsiente kon nos tin ku stòp stigmatisá, diskriminá otro hende, esei ta un kos. Nos tin ku empower nos mes, esei ta un kos importante, i nos tin ku inkluí tur hende den nos komunidat, esei tambe ta un kos hopi importante. Si nos ta hasi esei i si nos sa ku di nos tur, 41% di nos tur ta haña un problema mental grandi den su bida, no? 41%, ke men si bo ta diskriminá un otro hende, stigmatisá un otro hende, por ta den futuro abo ta haña e problema. Pero sifra ta mustra ku nos lo bai haña mas kaso òf e los bira mas. Hopi aki 5 aña, mi ta purba di ta mucho largo, pero 5 aña di boso como profesional, con ta sinti? Algo asina? E no tambe, e no tambe bira menos, mi no ta kere esey. Nos ta bira mas profesional si y nos ta traha bon hunto. Mi ta cu nos ta traha hopi bon hunto compara cu antes, no ta comparabel, mas mi ta nos sa unda nos ta para, nos sa kico nos ta haci, nos sa con nos ta sigui cu otro, cu nos ta haci nos trabou. Pero na banda di con nos ta haci nos trabou, bo tin e sociale domein. Kiermen con e comunidad di Aruba ta traha riba un bon Aruba cu ta safe, bo safe na scol, safe na famia, safe na comunidad su mes, asina cu menos pobresa, asina cu nos ta menos problema mental. Esey ta e punto. Ultimo den un entrevista cu psikiatra Nathalie Kingsale, bini dilanti e parti di ta pisa pa hopi famia cu ta cuida pashent cronico na cas. Tin hopi, mi sa, no sa con hopi, mi sa si boso mes tin cifra, pero con para cu e proyecto Beschermd Wonen. Ah ja, oké. Un proyecto Ja. suppose acapara. Ta falta di fondo, un problema di placa, un problema di boluntad por capa? E no ta un problema di boluntad di politico no, no ta esey, ta cu e gobierno aki a haci hopi trabou riba con pa anda cu salud mental eigenlijk door cu nan ta door di COVID-crisis, door di cu nos ta mas consciente di salud mental, esey ta bijna bon bon rumbo, mi ta haya. E problema di beschermd wonen tabata un problema grandi, pasobra ta hopi atrasa. Awor cu nos tin un tiki beschermd wonen na Eliezer, anto nos hendenan di clinica di Respaldo, anto antes pas a bay na e parti ey, kiermen bo ta wak un rumbo den un bon direccion, pero no ta un cos cu bo ta pone den un luna tampoco, no? Eigenlijk. Nos tur sa cu bo tin cu beschut wonen y beschermd wonen, no mucho caro, pero den bon calidad, pasobra pas tabata hopi caro, no? Ta 1.8 miyon florin pa 18, 20 hende, esey ta hopi placa. Un tiki menos placa, pero pa bon calidad bo por bo mes na Aruba. So hopi hende no por biba nan so mas, no? No ta logra, eigenlijk. Me poco posibel pronto si sobre Pronto ta, ami no ta esun cu tin cu crea esey, pero pronto pronto no ta un cos chikito pa crea, no? No ta un cos cu pa haci pronto. Pero tur hende ta consciente. Sorry? Ta for di 2019 caba nan bezig? Ja, pero nos ta un tiki mas leu, nos tin Eliezer awor aki, nos ta un tiki mas leu, eigenlijk. Problema cu boso mes ta di alarma par di aña pasa, mi ta kere, di escasez di personal y di profesional. Unda tin Ainda. Lista largo di hende cu ta wardando pa un mafra. Con esey a para? Cu nos no tin bastante profesional ta un cos cu ta ainda ta asina. Nos tin un tiki mas awor aki den kinder- en jeugdpsychiatrie di Respaldo, esey ta bon awor aki, of hopi mas mihor. Nos tin dos projectdossiers pa AZV, pa haci acute crisisdienst na Aruba, cu ta bay yuda hopi pa problema agudo, problema acuut. Y nos tin un projectdossier pa kinder en jeugd, pa un soort di otro vakteam eigenlijk, na banda di esun di Hunto, pa esunnan cu tin complexe problema. Esey ta bay na bon posicion, bon direccion, pero si bo ta compara, por ehempel, cu Hulanda, no? Y dan tin 85 GZ-psychologen cada 100 mil hende. 85, cuanto nos tin? Nos, por tanto, nos tin hunto 10 of zo, mi ta kere. Na Respaldo, di 10, 10 pa Respaldo, mi ta kere un boso, 10 un tiki mas na Aruba. Laat me no mas cu 15, 16 GZ-psychologen. Na Hulanda tin 85 pa cada 100 mil hende. Y nos tin 116 mil hende na Aruba. Kiermen, ja, no, e ta keda un problema. Ja? Esey kiermen cu bo tin cu ta sabi con bo ta ataca problema. Eh? Y con bo ta bay purba pa wak bon unda bo ta pone bo hende no. Ja? Y tambe ainda atrobe con bo ta regla bo sociale domein. Cu no ta un cos pa Respaldo, no pa Hunto, no pa FADA, pero pa nos tur y pa gobierno pa regla esey bon. Con nos ta un veilig Aruba, hè? Waar het plezierig is om te wonen. Ja. Ja. Bueno, pa nos cera e dia di awe, e lema di e aña aki pa loke ta Dia Internacional di Salud Mental, ta "Our Minds, Our Rights", esaki ta un derecho humano cu nos tur como ser humano tin, haci bon uso di dje. No tene miedo pa busca ayudo, sa cu bo no ta bo so. Nos no ta den epoca mas pa tene berguensa, y manera Dr. Van Galen menciona, nos tin cu stop cu stigma. Stigma ta perhudica e persona pa busca ayudo. Hopi biaha nos ta para keto y nos ta puntra un persona, na momento cu bo ta kibra un weso, ki ora bo ke ayudo? Nan ta bisa bo awo, di biaha. Anto asina nos tin cu mira salud mental. Na momento cu bo ta sinti un desbalance, vocifera bo mes, papia y busca ayudo pa esaki. Pasobra nos t'ey, hunto t'ey, Respaldo t'ey, pa brinda e servicio aki. Nos ta contento pa ta tin bosnan tur awe presente. Nos ta invita tur hende pa awe nochi nuebor nos lo ta lansando nos ultimo serie di documentario. Awe e persona Jamie Barreño ta bay papia di su burnout y tambe ariba su high function anxiety. Dus nos ta invita pueblo completo di Aruba pa mira e documentario aki, hopi interesante, unda cu bo lo por siña y educa bo mes un poco mas ariba loke ta e topiconan di salud mental. Masha masha danki, hunto Respaldo, y nos ta spera di a informa suficiente awe.